Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo, Josi Baom San Marcos. El rey Herodes, que rabí resil li nachimanchi rija Jesús, shpanak chelakbarna naman shkaba, Juan Kecheuk. La Juan Akubsiomha, Shkwaklik, Chichoyo, Sashyanqeb, Likamenak, Hokan Nakshnimal, Kwankilal, Kwank Riking. Juan Kepchi Kecheuk. Lach Elías. Juan Kekuichi Kecheuk. Jonsh como el profet. Nakirabi ain la Herodes Kishke. La Juan, Likinchoch Kush, Shkwaklik, Wichik Chichoyo. La Herodes Kishke Chokan, Shpanakan Kitaklang, Shapala Juan, Resh Bakwa Satsalam, Shmaklish Herodias, Lirishakila, Filipo, Liritzin, Likisumlakwi la Herodes, Shpanak Shtiom la Juan Re la Herodes. Inkaus naktakuan kakwik in Lirishakila Quitzin. Lish Herodias, Shikna Re la Juan, Kutnarach Kamsinkil, Abananin Kana Rush Banunkil, Shpanak la Herodes, Nashikwaru la Juan, Kunashkorish. Nashnaunak ahun, tukuin, tikshol, utsan. Naknarabi, chiatinak, naokshkaush, utnakulak chiru, rabinkil. Kikulak utskil nakla Herodes, sashningankil ishyolahik, kishbokel chikwak lininqeb shwankil, eblach taklanel, utlish benilek ah Galilea. Lishko lish Herodias, kolokak, kishahok utkikulak chirula Herodes, okui chirue lirula. Lofanak la Herodes kishkire le ishkan. Sama kwe likaruta kwa, utlain inkia kwe. Utkishkire kin juramin. Hochinan honimari tapats kwe, inkia kwe, ustahaan lishki hachili tramit likwan rubelin kwankil. Kiela ran ishkal utkoshkire lishna. Karutin pats. Utan kishki. Pats lishkolom la Juan Akubsiomha. Kioklish kalji humpat sanil, Juanquila Herodes, Utkishpats. Huajnak anakwan akwita kekwesa pulat lishkolom la Juan Akubsiomha. Kajuanak kiraok chola Herodes, Abanan, Ban juramin ut eplirula, Inka kirahnak, Sertanamilak, Yishkan. Tokishtaklajunaku, Utkishirinak, Chishkamak chaklish holom la Juan. Utanko chishotbal lishkolom satsalam. Kishkam jaksa pulat utkishkere lishkan. Utanko shkere lishna. Nakerapiain eblish solom la Juan. Kechal, keshokli, kamenak utkosheshmuk chak. Ratin likakwa. Tico canta
takwa kakiwa Hatiam tesias na Afrika kwa kilang sakato Ikokan takwa kakiwa Hatiam tesias na Afrika kwa kilang sakato Ubiating kechan na Juan Oretani likyot bachole Dijo kanya ni pepabang Elak sachman kuy maklish maket Dijo kanta kwa kagyuang Adyang desiyas na Afrika kwa kilang sakato Dijo kanta kwa kagyuang Adyang desiyas na Afrika kwa kilang sakato Abanan jare luntikis Ipasyanis kwan kinuchiku Utaan kisku siyeha Di musiket tanah bisarbe Ikokan takwa kagyuang Adyang desiyas na Afrika kwa kilang sakato Ikokan takwa kagyuang Adyang desiyas na Afrika kwa kilang sakato